Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Amar Ramadhin fu Gosontafersi taki a abi a wani taki en ministeria seti sani kon sowan fasi taki tyentyi niri gi sma, niertransplantatie, sobun kisi wan strukturu èn sa de wan sani di no sa de wan no ala dei sani moro dya na ini Sranan. Disi a taki fu di a di fu dri tron kondre datra fu Tatakondre saka kon fu yepi den datra fu wi. Wan delegasia fu IMF ondro tiri fu misi Anastasia Kusina kon na Sranan fu di feifi tron fu luku fa a programa di den abi makandra nanga Sranan e waka. Munde di psa de dan a delegasia disi ben abi wan miti makandra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi, ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi, ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi, nanga a wrokogrupu di e wroko na. Now ya so Sranan abi wan ambasadoro na ini Trinidad and Tobago owktu. Disi fu di freida di psa de ambasadoro Liselle Blankendaal di e tan na Guyana èn de ambasadoro fu Sranan drape tu langa papira gi a presidenti fu Trinidad and Tobago nanga a ede fu a legre fu a kondre disi. Nanga disi dan a stinga fu Sranan nanga Trinidad and Tobago sa kon moro steifi, moro tranga, diplomatiki fasi nanga ala tra fasi di de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.